بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأتم التسليم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah mga palangguan sing kami haramasin Allah subhanahu wa ta'ala in adlaw ini panagnaan lang kasi kita niyo amoy in nagsampang simula Ramadan. Alhamdulillah haadlaw ini insyaallah subhanahu wa ta'ala na pagdaan sing kami in among bakas kabiyaksahan programa na mo dahil sinamuin lang ta pilay tahon na limabay amuin pagnganang kabal iftar sa lukay pagtagad-tagaran sin pagbuka na insyaallah subhanahu wa ta'ala mataon mga kaguruhan sin kita niyo magsubliganti amun ni kato ni pangadyan diha lang tatampat mulya ini sa kawa-kawa mahapon insyaallah ta'ala hari bang tayo makapagbuka. Kaya sabi ni mga palawan harang Islam magsalang sukulitan ni po Allah ta'ala amo hindi hinangitan siya ng tala waktu nakaawat ng balik kabulan mulya ini alhamdulillahi rabbil alamin. So biyayaon di na ako magpaluway itukbal ko in lang ta kapatot hamo in panagnaan magbihagato niyo patumtum di habulan ini sa kawa mahapon way naruwaing dahil sing kita niyo kalasahan amoy in lang ta imam si Masjid Jami sa rahmi alayab al-yubi alim Sabir Umar falyatafaddal fadilatuhu mashkur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أيها الإخوة المشاهدون أحييكم جميعا بتحية الإسلام فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan ng mga agama Islam, alhamdulillah magsukur kita fa Allah subhanahu wa ta'ala sin piabot niya pa impangumuran sin kita niyo habulan ini amo imbulan maha barakat. Na din ang sabab yaon mga katotay manguran ng mga agama Islam na makadihil kami pangadjian kaniyo maniutiyo din ang mga kalabihan sin bulan Ramadan. Kawaon na to din ang mga hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis din kan Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه يقول قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك كتب الله عليكم صيامه فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم رواه أحمد والنسائي. Hadis din kan Abi Hurairah kiaulungan sin Allah Ta'ala namung siya long niya ingkaonan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na pakuyagan ni mga sahaba niya apabila damatang na imbulan Ramadan in akin niya sa banar tudlong niya yarina di matang katutaniyo imbulan Ramadan amo imbulan mahabarakat. Piawagib sin Allah Ta'ala katutaniyo in pagpuasa kaniya habia parman sin Allah Ta'ala يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات إلى آخر الآية. Amuyatin ayatan manuncuki amo in piawagib piardo sin Allah Ta'ala in pagpuasa haadlawan sin Ramadan. Namikyan hatin niya sunnat niya in mga sambayang kasunna-sunnatan harum atau ka rum sin Ramadan. Habulan Ramadan ini
iukab im kalawang-lawangan sin surga. Iban tiambol in kalawang-lawangan ha narka, iban piyaghukutan im mga setan. Kansyo hata ubar puasa. Apabila inta wala rasya na muasa, natambol da kanya in lawang sin surga. Iban ukab kanya in lawang sin narka sa wala siya si mampang ataw kawala siya na muasa bulan Ramadan amuin dihil sin Allah Ta'ala kato. Habulan Ramadan, aon doon hang karum. Indom yan, ngiyanganan siya, Laylatul Qadr. Apabila sumabo doon, in ibadat sin tao, hang karum yan, na tumbasan sin Allah Ta'ala, labi marayaw, dayang sin hangibubulan. Sa pamanag-ibadat ko hangibubulan, ataw ka ikumpirang pila ha tahon, kulang labi, kawaluan tag 2 tahon. Nag-ibadat ko simbiyad tinlukay niya, ubos jagahan mo Laylatul Qadr sampai kasabuan mo nag-ibadat ka, na labi marayo imakawa mo pahala din sin ibadat mo, amuin kawaluan tag 2 tahon atawa kahangibubulan. Nahisyo siya imano siya amuin, di niya kasabo ataw ka di niya sabon inamo Laylatul Qadr yaon, na kuno pa siya makakawakarayawan. Adena sa papiaon mga palanggungan na mga agama Islam. Imbulan Ramadan ini, bulan mahabarakat. Iban, amo ini imbulan ipagdihil sin Allah Ta'ala ha mga rahamat niya, haipon niya. Papanugan sin Allah Ta'ala im mga rahmat niya katihabaan sin bulan Ramadan. Iban, ampunan sin Allah Ta'ala im mga pardusahan sin mga tao amuin na muasa ha bulan Ramadan. Iban, taimaon sin Allah Ta'ala im mga dua sin mga tao amuin na muasa. Namikyan aturon sin Allah Ta'ala ha bulan Ramadan ini biadimba im paglumba-lumba niyo. Hati niya paglumba-lumba sin kita niyo, amo im pagdohat nato sin karayawan din na Allah Ta'ala. Na pagubos yata ipagbansag kita ni sin Allah Ta'ala kamalaikatan niya. Na din na sabab yaon na subay ipakita nato fa Allah Ta'ala inhinang amo inhinang marayaw sadza katihabaan sin bulan Ramadan ini. At niya puspusan tanda inhinang marayaw diha ini sabab di nato kaingatan imbulan Ramadan sunod amuin abutan pansin umur sin kita niyo ataw kadina. Na din na sabab yadto na puspusan sin manusia inhinang niya marayaw di ha bulan Ramadan, iban lamayo siya din ha hinang amuin di kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na din na sabab yaon mga katawtay manguran na mga agama Islam. Damikyan din ang mga kalabihan sin bulan Ramadan. Nagsabda in Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya, u'tiyat ummati fi syahr Ramadana 5 khisal. Along niya 5 kaginis dihil long niya ha ummat ko haloman simbulan Ramadan ini. In ini wala kya dihil lam tu'taha ummatun qablahum. Wala kya tukbal ha mga ummat na kauna din kaniya. Hati niya tupot sa zain karayawan ini 5 ha ummat niya. Ikaysa rin dito, long niya khalufu fam min saimi atyabu inda Allah min rihil misk. Amo in pagbahu sa atawa kamong pagbusngaw sin simud sin taw puasa hati niya mabahu siya, na iniyan labi mahamot pahadaras sin Allah Ta'ala den sin lana kasturi atawa ka rihul misk. Ini kadua niya idil sin Allah Ta'ala ummat ni haloman simbulan Ramadan ini na tustaghfir lahumul malaika. Hati niya piyag pangayataw ka tastaghfir lahumul malaika to hatta yuftiru. Pagpangayuan in ummat sin Rasulullah sin kamalaikatan kaampunan fa Allah Ta'ala. Imanan niya hakatihabaan simbulan Ramadan ini piangindo akita niyo sin kamalaikatan sin Allah Ta'ala hahingga makabuka kita niyo. Hahingga makabuka biyayan.
Na di na sabab yaon na indua si mga malaikat yan na mustajab. Mustajab tataymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala. In dua niya atau ika-2 niya na yuzayyinu Allah azza wa jalla kulla yawmin jannatahu thumma yaqul yushak ibadi as-salihun. Katihabaan simbulan Ramadan. Piag-ari-arian sin Allah Ta'ala in surga niya. Hasupaya iipon niya barpuasa makasad pa surga. Weru untud kakitan nila amo hindi nilang kabayaan halong sin surga sin Allah Ta'ala. Sampay namung siyalong niya, biyaya ulong niya, lando na long ni tumtum kulong niya mga ipong ko mga marayaw. Iban ini decoration ko inilong niya para long niya kanila. Dia kulong niya mabaya amon ong kakitan nila amuin kabuskawan nila atau kababansiyan nila atau kamakasasok kanila. Ahingga muy sila marikakulon sin Allah Ta'ala. Wa tusaffar fihi maradat al-jin. Iban halong sin bulan Ramadan ini, ikaw pat niya na pagpahukutan sin Allah Ta'ala pagpusasa ni mga saitan. Supaya di makasasat ha mga taubar puasa. Di silang ibuli hingga amuin maubos na in Ramadan. Ini ang mga saitan si mga tao amuin na ibadat na muasa bulan Ramadan ini. Ada pa ni manusia amuin wala siya na muasa, wala tihukutan yung saitan niya sabab intip-tip manusia on saitan niya likuli insanin karim. On saitan amuin kwanta gaya hamuk waktu lang sinusalam long ni tiap-tiap manusia long ni iya may mga sahaba o long ni saitan doon mananasat kaniya sagalong ni wa'ana nillahu fa-aslama long ni sa ay ako long niya tulong ako sin Allah Ta'ala nag-islam yung saitan kulong ni biyayan Lawin kato na nag-Islam, mananasab siya zakato. Na bulan na Ramadan ini, na pipusasan sin Allah Ta'ala, hiukutan sila, hasupaya di makasasat kato bihayan. Supaya di makasasat. Ini lima niya, yufalang fi akhiri laylatin. Hati niya halas na sindun sin Ramadan. So, pamakunsum, haylaya. Hati niya dumiyan. Halas na dun, ampunan na ingkatan dosa si mga tao na muasa. Ampunan na sin Allah Ta'ala. Lalu si mga sahaba, ya Rasulullah, ahiya laylatul qadr, amuyad tulong ni indun laylatul qadr. Lalu si Rasul Salam bukun, magpun laylatul qadr, dugay lang na laylatul qadr, dugay lang na ilas dunyan. Walakin al-amila innama yuwafa ajrahu idha qada amalahu. Sa walang so masa pantun kimawakaw tao lang mo hinanga kako ini diak mo siya maghinang ubos dyan mo siya ini lang niya niya hinang mo ini bang mahinang mo yari bayad niya bayaran ko kayo mo biyayan bayaran ko kayo nalang sila salam intaw lang niya naghinang apabila maubos niya na piyahinang kaniya na dilan na siya, bayaran na siya, itunay na kaniya intumbas atau kabayad sing kakahinang niya. Na inamuyad to in dum yaun, amo inlas na ipag-ampo. Namuyad to in 5 yaun, wala kaya tukbal yaun ha mga umat, amo in nakauna, day na umat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tupot katutan ni umat sin Rasul sallam, amo in nang hormati, ha amo in bulan Ramadan, ima na niya, amo in namuasa siya, ha bulan Ramadan. Na doon na sabab yaon mga katotoy nuran na mga agama Islam. In puasa ini na wala biyabaita sin Allah Ta'ala kato in tumbas niya. Wala. Amurin kaya baita olong ni surga long ni hambuk lawang sin surga hambuk yaon niya ingan niya rayan. In surga rayan yaon doon makasadikatan mga tao amo imbar puasa ba makasad na katan na tambulan na ina mo ilawang yaun wala na makasad doon din ang mga tao bar puasa amurat hindi baita bukan dia ulong ta mga sambayang ini mga tumbas ini atau ka mga zakat ini tumbas niya na puasa way dia baita si Rasulullah hadis din kan Abi Hurairah radhiyallahu an
sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, law ya kullu amal ibni Adam lahu, katalong niya kakahinan sin anak apo Adam na kaniya bebaita kaniya uno intumbas niya uning karayawan sin hinang yaun may tapihinang kaniya alhasanatu bi ashri amthaliha, inhambuk marayaw na lipatan sin Allah Ta'ala makahampu hati hambuk yung hinangan siya makahampu, lipatan makahampu supaya tamaud siya ila sabai mi'at wa di'uf, magkanhat hampu sampai 700 lipatan niya. Hambuk maraya mahinang mo, lipatan niya maka 700 biyayan. Malayan ka ng puasa, lang sinallahu ta'ala hadis kudsi, illa siyam fa innahu li wa ana ajzibi. Malayan ka lang ng puasa na suko ko yan, ako lang na inis mo mamayita to katumukbal sintumbas sintobar puasa biyayan, ako lang inis mo lang niya, kako lang niyan, ako inis mo may tamis mo Allah ta'ala na ajizibi, ako lang inis mo tumukbal sintumbas sin puasa yan. Yari insabab niya lang niya taraka syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli, sabab ito yaun bisang panunuin napso niya paasawa niya atau kaunuin na biyanin ang mga kanapsuan niya amuin ikakani si puasa niya si mabarsiya wala niya tud iagad inamuin kung niya yaun amuin napso niya iagad niya tuding kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala iagad niya damikyan kaikuran niya yung pagkaon niya bisan ulo in hakdi niya adlawan sin Ramadan na tiyahanan niya tudayan tiyahanan niya tudi na mo yung paghakdi niya hakar na sin Allah subhanahu wa ta'ala damikyan amo in bisan ulo in uho niya bayan na tiyahanan niya tudayan dito siya minum di siya tud ulo bayan sabab hakar na sin Allah ta'ala karna sin pagtaat niya fa Allah ta'ala na dila sabab yadto hangkan lang sin Allah ta'ala wa ana ajizibi sabang sinamo intinggalan niya taikuran niya inapso niya wala niya iaga din mga syahawat niya pa mga asawa niya pa mga ruwain pambiyayan damikyan hapdi niya tiyahanan niya tud in uhaw niya damikyan hakar na kulong sin Allah ta'ala usain farhatan olong niya dua kakuyagan sinto barpuasa mga palanggungan ng mga agama Islam on dua kakuyagan idihil sin Allah ta'ala katutaniw tumbas sin pagpuasa ta bukan pa ito niya kwa tumbas niya to additional niya to sin tumbas amuin mismo siya imagdihil walaan niya data ka to uno in tumbas ito na ini additional idafiya ini ikakuyagan ini dihil niya ikaysa na farhatun inda fitrihi ikaysa idihil sin Allah ta'ala habang siya barpuasa na kakuyagan makuyag to siya apabila makabuka na siya maghahilaya na siya nalando yung kuyag niya bisan palang tabagkampan dito hilaya kaba makasadlop ng suga makakaon na siya makainom na siya mahalal na kanya ingkatan amo impianglangan kanya sin adlaw yaun amo in halal da asal na mahalal na kanya pagdumian na lando yung kuyag niya nabagkanahat biyad to paghahilaya nakasumong pa yung kuyag niya sina mo yung paghahilaya niya ini kadua kakuyagan niya farhatun inda liqa'i rabbi lan makuyag siya apabila ipagbak niya na intuhan Rabbul Alamin kakitan niya na intuhan nagpapanjari kaniya sabab in pinakamalag ko ni'mat sin Allah ta'ala halom sin surga niya ha mga manusia baribadat na amun makapagkita makapagmeeting in ipon iban Allah subhanahu wa ta'ala nagpapanjari kaniya nang sinasalam a'zamun ni'am fil jannati ru'yatur rahman in pinakamalag ko ni'mat sin Allah ta'ala ha manusia halom sin surga na apabila kakitaan sin ipon in Allah subhanahu wa ta'ala amo in nagpapanjari kaniya iban nagdidihil kaniya riziki iban katan uno-uno biyayan
Nadila sa ito mga kataw-taymanuran na mga agama Islam. Yung pagpuasa ini, di siya masampurna. Di siya masampurna, sobay amo tinggalan mo, ingkatahan, kanapsuan mo. Bisan pa kaunan niya, amo halal siya. Hatarkala ikaw na muasa ko. Yan, natinggalan mo katanya ito. Bilang ka, tinggal asal da haram la sin Allah Ta'ala pianlangan na katuha katihabaan sin waktu hatinya bukan sa bulan Ramadan na labi luba na bang bulan Ramadan layo na ko tude na mga haram yan uni mga haram yaon hatinya on haram amuin haram pamungin mo siya namikan on haram amuin hinangan mo siya namuna mo nasabutan nato uni mga haram amuin pamungin mo siya biya pa magbisara ka mga tao amo magputing kao yan haram sin Allah Ta'ala yan habakan hat amo bulan Ramadan sa gawala biluba na tud in pagharam niya panglam niya bang bulan Ramadan ayaw tud kita ni magputing mga kataw-taw manguran ng mga agama Islam demikian amo panganyaya kailangan to din sin Allah Ta'ala hamano siya nalabi luban na bulan na Ramadan ano mga niyayakaw kailangan yan dito nangyari yan dan sin Allah Ta'ala inni haram to zulma baynakum fala tazalamu ayaw kami mag-anyayahi lang sin Allah Ta'ala hadis Qudsi demikian mo kailangan to sin Allah Ta'ala wal udwanu ala nas amuin kontrahan mo mga tao mangalog ka habulan na Ramadan yan ito niya kailangan dayaw na bakan bulan Ramadan sa labi luban na habulan na Ramadan biyayan amuin asagan mindugo sintay mangud mo Muslim at tawa ka amuin anyayahon mo takawon mo anyayahon mo agawon mo impangalta sintay mangud mo biyayan nalikyan dito manjarya on hinangan sinto na mga sa biyayan wa arabahum damikyan hati ni haram ha Muslim amo indihilan niya kasipugan intay mangud ni Muslim di man jari mga katay manguran na mo amo pasipugan tintay mangud ta hinangan ta siya mga pitna supaya sumipog siya atawa kaulo-ulo na hinangan ta kanya biyayan pamumungan ta siya supaya sumipog siya uno-uno biyayan nagpianglangan to diyan nun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lan niya man lam yada' qawla zur wal amalu bih falaysa lillahi hajatan fi an yada' ta'amahu wa syarabah rawahu al-Bukhari Nasin Rasul sallallahu alaihi wasallam hisir siya imanu siya namuasa siya sa dunia kagausan tinggalan in pagpamunga si mga himumungan dosa magputing siya manganyaya siya magdihil kasipugan natin mga debayan ataw kauno din mga dosa pamungan niya wala amalu bih iban ataw kahinangan ni inamo indusa yan hinangan niya falaysa lillahi haja na imano siya biyating kaunan niya di niya tingala namuasa siya sa masi-masi siya hinihinang namung sin haram masi-masi siya hinihinang sin haram biyayan na bukan karena Allah Ta'ala pag sandal niya sin hapdi niya bukan karena Allah Ta'ala pag sandal niya sin uho niya na imbiyad tumano siya hati ni amura tiyahanan niya nagtahan sa siya sin pag kaon pag inom ada po ni mga hinang mga bakun marayaw na masi-masi niya hinang na hati niya amo timano siya amo rin na daw hati niya pagpuasa niya amo inhap di sa ibang uhaw mura-murahan mga kataw-tay manguran ng mga agama Islam amo indihilan sin Allah Ta'ala barakat in ng mga ayatan ibang mga hadis na sabot na tamahapon ini insyaAllah Ta'ala na continue ra in kwanta ini sayari yung mga kataw-tay manguran na mo at tawa ka kataw-tay manguran na to insyaAllah Ta'ala na kuhati niya mag-discuss diha ini tungod sin puasa Allah ibarik lakum so alhamdulillah mga pananguan sa agama Islam ito na panadyo mo sa lingkat-lingkat lang ta nasihat patungkol sa namang guru karasaan dan akan Syekh Sa'ir Umar
amuin panihalan sing kalabuhan simulan Ramadan. Sinyo to katan insyaallah subhanahu wa ta'ala bilang pagpatungtong katun nyo katan. Sinasal sa nagitan nyo masubahin ng marayaw na bang kita ni magpakarungog mga kalabihan sin mga ibadat nasabot inikatan ikasong sa ikasong singgitan nyo mag-amal at tawakan magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala labiluwa dahil nakita nyo bulan Ramadan na kabalikan ko asal-asal kita nyo mag-ibadat pa Allah ta'ala nariha ini isong hato lang tayo namuin pag-ibadat singgitan nyo amuin laway rin ha amuin lang dapamando sin araw na Islam kaya may tasin Allah ta'ala sunna si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi mga katotay manghuran yariin guru kalasahan Katuan Zakaria Muhammad amuin lang ta ang pawakto na muna kapin-kapin insyaallah ta'ala na pag labit-labitan na mo in waktu na kapin insyaallah ta'ala ituk bagong kapatutkan Syekh Zakaria Muhammad fajatafaddal fadilatuhu mashkura. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Panagnaan sin ini programa na to bulan mulia bulan Ramadan insyaallah ta'ala murah-murahan madawhat na to imimuhot na to pakarayawan katan biya na sin alisin Sheikh Alim ito in tungod pa pangadyan lang takyatukbal sin gurun na to mulia waktu ini amin siya in simula sin ini lang ta pakaradyaan na to insyaallah ta'ala amoy in magsinublihan na dyan mga kaguruhan dahil di ha ini majlis ini insyaallah subhanahu wa ta'ala lukay sin ini bulan Ramadan biya makapag luloy lang tabisara in tungod pa amin pangadyan lang takyari hilid to na insipat simbar iman biya da sa pantong sin ini kuyag si mga sila magpupuasa pabila makapag-alop na sila pansin ini bubukaan nila sabab in mga bariman apabila makarungog sin nasihat dumakan in ugat nila katan tumaytay ha ini kudyot pamaranan nila bihan laway ring amin pagkukuyag tumayma sin kalang sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab in mga bariman bang wayrong karungukan nila nasihat biya mahapdi day sab sila sumakawa bang sila makarungog nasihat maruhi inamoy in ugat nila katan dumakan timindog yung bahay po nila kana singkong kuyag bihan sinamoy in ini makarungog sin kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab inyad to hikahugot sin pagyanon pagjikir sin bariman patuhan Rabbul Alamin na ini iminang kami ni biya mga pakaradyaan supaya aon kapag kukuyakan na to bihan bukon sa jaha ini bulan Ramadan sumakawa na in programa na to ini dimarakan halom sin kawan tagupat ka jam bukon na sa jamin kami ini kakitaan nyo sampai si mga sila amoy hagwa-hula bihan amoy hindi na to kakilahanin kamatauran din kanila sumakawa doon kita nyo magkilahiran sila haming kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala amoy in tiyatay ma na to long ta palom sin bigi jantong na to murah-murahan mga katawtay manghuran bihayaon bialo pala nagdos long ta naglimid in pakaradyaan bukon na sadya amin lokal ini karyaksahan sin kita haw no pagkarungukan in kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala biya na sin masjid biya na sin madrasa bihayaon bialo paragbos timaytay na pa mga kalukan-lukalan bihan si mga tao amoy ini doon hayaon yung biya katanaman nila kasadapan si biya mga ginawaran nila na amin tumawag na sadya sila mga kakuruhan bihan makakantukan nila labi-labi na hamuran Ramadan bihaon na bihad to inamoy ini kabuhi sin ini pangatayan sinambok Muslim bihan hamin ang hindi nakatakinan in sing ginawabaran ni namun himiwal madto pa hambok lokal bihan mun madto pa mga kamatauran na imahinang nila mamikilan bihan biya din sabing kapon nila ro na lokal nila bihad to na inyan hambok dahil sa mga alamat sin ini karayawan sin akaman na to Islam na ini ni sambil long ta hamin biya mga lokal-lokal tayo ni in pagkarungan ko magkukuyag bihan bukon sa amin kita nganan Muslim sampay mga
kabagayan sing kami bihan bukon Muslim mamayta kamo in kami lang niya nagjaga kami sin program niyo yan magdungog kami lang niya sin ini hipagdihil niyo roon mga nasihat dahil ha inkuan sa bablong ni Melo parang boss maningkat din sa bablong ni biya inamin pagpawayad to biya wayron lang niya bang biya kato amin biya sagda ba kuan yun amin biya bukon masakit dungon ha long sinini pangatayan bihad to biya long niya amin apas madto pa amin karayawan sadya kakuyakan sadya bihanin amin biya iapas singkuan bihan to ilong ni hatin Islam nalong kumisan hanganad ja Islam yan ha naiapas si bihan sinamin akama Islamin kasanangan kahamungayaan halong sinini paghula-hula bihad to namin iapas nalong kunya bukon sadya sa Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai lang ko ila Isa alayhi salatu wassalam bihad to lang ko panawag tawag nila kataan bihad to sabab lang ko siya to bihad na Muslim kataan lang ko sindaak sin Allah subhanahu wa ta'ala Muslim sila wayroon hambuk hajadi aksin Allah ta'ala imbukun Muslim sabab inaga maring Allah ta'ala hambuk ba inna dina indallahi al-Islam wayroon do kaing so yung mana niya dahil panagnaan Rasul daak sin Allah subhanahu wa ta'ala yung panghindo katan ka Islam ka Islam katan hangkan nga doon ha unong ta pangibarat magtamat timammat doon ha ini kahinapusan Rasul ang mga pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo yan tulong tain ini panghindo sin agama Islam amara kuman na ini mga panghindo ini awan waktu magpakawas sa kaiwanan si mga kitab amin long ta sumulirap paruwain ini biya mga panghati na awan waktu matayma nila harihad to long nebiha ini magtuy-tuy pagwaon bihani na mo in pangadjian nito sa kalibukon tuy amo bihan sabab na tiap-tiap pangadjian awan doon amin ini kakuanan kaunuray niya amin biya mahugot ha amin pangadji niya doon niya pagwaon ha amin panghati niya yun na awan waktu sa makaras sa kita biya makuan kita maajaib kita siya namin pagpawayad to manjari mapagwa tayo sa kalibukon tuy amo biya doon amo kento rin ang mga ini subayray sab kita ini majaga iwan subayray sab kita maayad ini kimita sila mo in mapatot tabihan akaron iwan mapatot tasinguran bihan na ini nikasan biya kay takato sin Quran mahamon liya wayrong mapatot singuran iwan wayrong mapatot lang taakaran nakakahinang tungod pag-aakama buat malengka na mo na yung pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababin siya na matarang di siya maghimumungan bang dahin da kaniya dahin da hapikilan niya subay yung katantan dahin Allah subhanahu wa ta'ala wahi dumagpak ngon kaniya ang paniya pasampay sababin siya na yaon kaniyang kaadilan iwanin siya timutunay sin amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala di siya magpalabi di siya magpulang bihan jukup-jukupan kaya ini insya Allah subhanahu wa ta'ala dahin harihaon long ta sampai pakonsumid to insya Allah subhanahu wa ta'ala kaluin kita ini mga ini in kami syekh long ta kuan aja ba ini biya hipanapal aja host biya kami lang biya tumatay masin katan dimirihil pangadjian namang sa pamawayron sila roon na kami nin tumapal sila min waktu to insyaallah subhanahu wa ta'ala naon nalong taon waktu tanim ni katanta namin biya siya suko-suko kato naon yan waktu isang may bait kita parukain ko sabab biya on biya na sinagi ko kain ha in kita ini kaunahan sin katan ini kauman Muslim amin magkaunahan sin pag-ingat sin kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala bihan namin sa niya rin ini dapit niya ako pa tuwi ini yung panakawi rin sa kantay bihan nahi ini saya kabdin nasir yung tuwi sa bihan dahil habong gawi sa batang mas ya na yan na bihan may waktu na yung kwan away pa bi-advance sabing pagbang nila pinamit pa 6'5" 6'5" ha? Bihan okay na inshallah subhanahu wa ta'ala biyan na sinagi iya ito yung mga panghimati at jakato tanyo sin programa na to asal karyaksan sin kita niyo amo na inlong niya kablal iftar hati niya
ini programa hari pa sumampay kita niyo papagbukakan kita niyo nga uno-uno na hadyan biya mga maputsing kami hindi amuin lang ta di makabutas din ha amuin panghindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amad to imbiya mga pagsawsawahan na to dahil di ha majlis ini sabab na majlis ini lang ta nasa milyanganan na mo ini rawdatun min riyad al-jannah. Insyaallah. Sebab na baik tayo tu si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha? Zamaratum. Karena apa na ito? Nanti neta kamu simbahagi niyo, pusok kamu ni mapusok niyo ron. Bihan. Na ini bukun namin lang ta kantuon ta panahon. Yung kahulong simbahay mo bihan o kamun mo sa TV mo ito. Kapusok na kamu ito. Masya Allah. At inebo ko na mga sinakaunad to katumtuman ko sa sinamin lang ta pagpangadji pa nakaunad to ay kawin sulat mga 2 po 4 bulan ang pasumampay Dito ka to. Nariya kami uno ba kayo mga na latungan sulat bihan misa mo kung harap kamo dumungog na kami bihan sisuwi-suwi supaya bihan mga makaingat ning kahalan na hula bihan tumakuyag na kami magarungog suwi-suwi bihan misan damin bukon harap kamo nampay bihawon lang ta ang kakadjut yun kaya tumagtoy sumampay imbiya mga ini suwi-suwi bihawon nabra ko man lang ta misang bihad to tuwala sab kita mayad sa babaon suwi-suwi pamarayaw ang suwi-suwi pamangi bihan naman kita makakadto pa aming suwi-suwi pamangi ang pakitawi ang mga himampit na malugay na kita lando bihan to insyaAllah subhanahu wa ta'ala ibalik ko marikan sa kaling namin longka nakakapin pa waktu insyaallah taala. So alhamdulillah mga kalanguan na mga Islam in waktu na to biyayaon kulang na kuman 1 minute sa gunom na. Manjari kaya ba ita doon mga long ta schedule sa pagbubuka yan 6:05 tuan Abdullah 6:05 sa gunom 5 minute insyaallah taala atin na mo na in tugom sin mata suka. Atin niya kita niyo magbuka har sa gunom 5 minute na sila mo mayroon lang ta schedule katwa na mun waktu ni pagbubuka iba mo sa hulong kaniyo na habiyaon panagnan adlaw sin Ramadan 6:05 in pagbubuka sin kita ni insyaallah subhanahu wa ta'ala sa ta inilos lang tamang waktu yan ha amun kaniyo yan lang tabi mga wall clock niyo rin doon na papag-amuhan niyo yung sinamon time sin standard time ba to na dali ha Pilipinas ha unang hirit iwan umataton dala iwan sin ABS-CBN ito kita kumawa amoyan to na nandiyan pa pag amahon ta iwan sinamon wakto amon lang ta wall clock na panilos na amoyan din akaroon ta inshallah ko ta'ala so 6:05 so may synchronize so 6:05 ito amoyan din inshallah subhanahu wa ta'ala so manjari mga palawan na kami Islam na saldaing kita nyo panagdaan adlaw ini sinamon lang ta pagpuasa sing kita nyo inshallah subhanahu wa ta'ala na inamon panagdaan ini tara bukat-bukat sa katwa na sabi na all kita mga putang sa buwan na katwa sa biya mga lang ta naginumakan sinadlaw dahil gayaon na first day ini natin niya nagtangka so biya dagbos on bukat-bukat naman yun tiyo so mga wa inshallah ta'ala in kakahinan tungod pagtaat po Allah ta'ala bang tahinan yan kaldas ng Allah ta'ala di kita pasigpitan sa ito ng bulan namin ha katuan yan katahan na jajan-jajan sa Allah subhanahu wa ta'ala bang in kita nagmamuwa po Allah ta'ala sa munang pagmamuwa kaniya amun mo kung saan pagmamuwa ula-ula ito kan lawag-lawag na insyaAllah ta'ala in Allah ta'ala yan naggagain kato namikyan timatawang kato insyaAllah ta'ala main maka hinang kita sin pardaakan niya sa kagausan tayo tindog yan to insyaAllah subhanahu wa ta'ala so karna na in mga silamon di himinang sin pagtaat po Allah ta'ala lang doon kasigpitan sila katuan amo pa kayo himinang na tagiun nila hadyan ay ikaw lang na di ako kumaon dahil hagkagawasin pa dyan sampai katulong sa suga di makainom ano pagkara na kula ang tanda yung mga sila lang ta sa trus ng Allah ta'ala na bang sila invite on pasulong pa agama Islam na mag-ilong sino lang naman kami mon pa agama yan nagadasin kami yan kawapat na muna kung matay na muna sabab na maig na lang yung kaligayahan ng mukatan maig na ay kawayan ta biya makapag sambula ko tapos yung kabtangan habi na yung waktu na pinday yung kahalan
Yang katuan. Mataod na yung nag-ibog-ibog sa pagpuasa biya. Sampay, long kabatan mo yan ha, kuan ha, biya mga ini ha YouTube, maukay mo. Mataod na bihayaon, aming pagtawagod nila ini kuan, ini water fasting. Meron tayo ito. Water fasting. Wayroon kaunon nila sulit. Di ko maon dabi si mga kakaunon tayan bukas ini ista yan. Tubig gadya. Inumun nila. Inumon nila. Na inyaon kaya sulayan aon sambil dan kanila ini mga kadoktoran na nagkuan nag-research sila marayaw bihan sinang tungod yaon salta pagsabuton nila in mga ini hinang si mga kanabihan. Hinda Isa alayhi salatu wasalam, Ibrahim, Musa, in Nabi Allah Dawud, in pagpuasa nila, in lago sinaming kapaid dahan dakula ha ini ginhawaran. Oh. Sampay amo na in paghinangunsing kita, iba namin daran lang ta ini wala kaya butasan si Rasul sa lukay niya kabuhi. Amo na yung pagpuasa sin ini Isnin Hamis. Iban sin pagpuasa makatuhalom sin ng kawulan. Iban na sinamin pagpuasa simbulan na Ramadan. Biya may tatuod doon ha uni namin kuan. Inamin ini kalabyahan mahasil sinambuk bano siya. Biya na simbiyota sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin pagpuasa tasin hangka bulan halom sinang katahon ini. Ini biya luparag bos marangu inamuin kapanyapan sing kita halom sin pamaran ng taon halom sinang katahon. In puasa mo hangka bulan. Manjari lang niya inamin puasa isab ini 2 adlaw halom sin ini hangka bulan niyaon. Kuan niya isabi namin pamaranan tabihan amo na ini kapanyapan halom sin barantay ini. Halaw misab sinamin hangka bulan niyaon. Na inamin 2 adlaw sabto inis ni Rasul namin hangka 7. Hangka 7 isab. Na imunal niya bagas na mo kaya sulayan inyan nagpuasa. Amoy pagyanon lang niya water fasting. Ako kaya tatasam to ko 2 adlaw. 2 adlaw wayron pagkaon tubig adya. Minum aja tubig. Minum aja ko tubig bang hapan na naman mo biya kaw hiapdi. Saon pagkada naman mo, biyabayta nila namin mga kuwan nito katay. Banglaw niya sumakit yung kidney mo, imana niya, ilianuan sin tubig mo ng kidney. Bang sumakit yung liver mo, amin atay mo yaon, imana niya, atay mo yaon, ilianuan sin tubig. Bang so pa, dumakit in dagal mo, long tayo na jantung mo yaon, amo adto yung lianuan niya. Yung kataan. Na, inako, alam sinamin to adlaw yadto, di magdag imbugat kubihan 4 kilo. Nako, alam sintuad daw. Nalong ko iniwan ko isab katat sa sanyaw na madlaw. 8 kilo isabing di magdag kaniya. Bugat niya. Na, di ba pindahin ko sub mo siya? Para way pagkaon. Way ng pagkaon. Na namin mga doktor, aon na biyahe ha ini hospital ha ini US. Mataod na. In pag-ubatan nila, wayroon hiubat nila gaing sin tubig. Wayroon hilhil nila ubat uno. Tubig niya. Sa monitor nila. Kikita nila min kahalan. Yun, doktor to sila. Licensed doktor. Sa tutubigin namin yung pagkukuhan nila. Ang mga pasyente nila. Na yung mga doktor yaon, biyeta nila, parang nila, aon din kanila yaon. Kaya tatasan nila ini timag na sila rin ha ini kapatan adlaw sabi pa ini 2 bulan di suwelon kuan bihan naon pa rin dito na lumara namang magkita-kita yaon labi-labi na yung iwan ko magkita sila min uno yaon sampay pa bihaon timaod na igimuwa sampay ha ini hula India Pakistan. Inamin yun. Nagkuhan na siya namin pag-uwat sin tubig yun. Na bukod nito long ta mustahil
Sebab dia berita si Allah Subhanahu wa taala, ja'alallahu al-ma'a li kulli syai'in hayy. Bumi yun inamin kapan-kapan sing ginawaran mo yun sin ini tubig. Mana? Allah Ta'ala yung nagbaita ito. Waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Kulla syai'in hayy. Na yan, bukod nito mustahil maakuan. Sabat kasusulayan nila yun, yung mga pagkaradyaan. Yung kataan sin sakit, babaita nila, inin, bangbiya din pag ini uwat ka niya. Haamin biya. Naman jari long time puasa ini malabuin kapaidahan niya sebab na bukod na sa Muslim bihaw ni namakay sila na tuod din namin nagpangadji bihan yurul nila kamatawran simbisara nila baita lang na Bible di sa pag-iano ng baita ng Quran sa aon hambuk di umub kubihan hadis tuod sin Rasul sallallahu alaihi wasallam yung biat-bat niya sa ibaita niya day high Bible lang ibaita sin Bible Ito day hadis sa dokatuan. no tama yan na mo yan hindi mga ini hambuk kapaidahan haisiyo-siyoin mamatay sinang panghindo sinaka ng Islam ayaw kita niyanan Muslim misalin bukon bang sila amin makadahamin panghindo ito makamaksil kapaidahan na kula Maksud dia bisa lang tabi adaib siya. Sumu tasihu. na mata nito Sumu tasihu. At ini kasama sa pamaran na. dati tanong So, pila minit na kumantuan? misan yan nun kuan Waktu na? So, alhamdulillah mga pananguan na orang Islam, biabot din waktu ta, katuan. Nang tawakto yung pagbumuka na, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Sa ikas na kumanyaon, biya 6-5 na katuan, ha? Naman dyan yung mga karoktibon na orang Islam na lang taing kami, adlaw-adlaw riha ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala, biya sa pagkamukain, ha? Na kaguruhan mong subliganti na dyan yung nasihat kato ni mahapon diha, amin lang tatampat mulya ini. InsyaAllah ta'ala na tinusahan na to. Muso sin sumping ng dengan surga insyaallah subhanahu wa ta'ala karena na sa matikatuan Jakaria na intampat ini pertama sa majlisunan imutang sa rawdatun min riyadul jannah natin ya jambangan din mga jaman surga na insyaallah pwede pagbangga tuan mamainda kami halapan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.